Da la vuelta. Chao, no. No. No, pero no. Tanga roja. Pero es una forma de decir. Boludo, yo estaba en el vestuario, me dio la luz y se me había luz. Igual no te vas a venir con la... No, y ahí la tiene que traer, boludo. Los dos al mismo tiempo. ¿Qué querés? ¿Qué onda con Nacho Marcó? Otra, vení, que se lo pruebe. ¡Fuerte! ¡Gordo! ¡Fuerte! Tiene cabeza, gana. Vaya pena, lo dije. No, y viene y dice, no, mañana juega la final de no sé qué, por martes juega la final de no sé Vamos a jugar con todo Paraguay. Quiero que es la primera vez que se entiendo por él.
Ahí me tiraron los días, se va a tocar, te puede caer por una cosa. No, es profe, Dos. ¿Y cuánta querés que tenga? Dos y me cuelga, mirá. Gordo, bien obeso. ¡Agache, Valen! ¡Ay, ya! Posta. Hijo de puta que sos. Te lo digo así. ¿Qué te querías sacar? ¡Listo! Y ahora me dice que no me confirmaste nunca. Perdimos la final. Con el equipo de... ¿Eh? No. 7-3. Nos trasladaron a Chupe y a uno de ellos. Porque barrió el árbitro y el otro pues le dio una control. Con una mano a uno. Al mismo lado, el 10 aún. Segunda. Ahí, Marco. ¡Bien! ¡Bien, nene! ¿Dónde fue? Tienes que regalar la pelota nomás. Vale.
Damián.